Para el manejo debemos empezar antes de encender colocando las palancas de marcha y del PTO en neutral. Al encender el motor debemos hacerlos en bajas revoluciones y dejar encendido por 5 minutos. Luego se debe soltar el freno de mano. Al momento de trabajar debemos evitar el uso del acelerador de pie. Se debe trabajar con la aceleración manual. Al momento de trabajar debemos calibrar la altura del cardán lo más recto posible. Esto evitará que se dañen las crucetas del cardán.